Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне 2022-мӗш ҫулта янӑ ҫырура культура ҫурчӗсем уҫасси пирки каланӑ. Ҫак тӗллевсем туллин пурнӑҫланнӑ-и? Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти, ҫӗршыври ача-пӑча фольклориади, республикӑра пурӑнакан чӑваш драматургӗсен, композиторӗсен конкурсӗсем. Ку тата ытти пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫе ирттернӗ культура тытӑмӗнче. Вӗсене йӑлтах республика Пуҫлӑхӗн Ҫырӑвӗнче палӑртнӑ пулнӑ. 2022 ҫулта культура министерстви валли тӗрлӗ мероприятисем палӑртса хунӑ. Уйрӑммӑн каламалла культура мероприятийӗсем пирки, мӗншӗн тесен 2022 ҫулта эпир Раҫҫей шайӗнчи мероприятисене ирттертӗмӗр, Раҫҫей карттине тӗрленӗ, ача-пӑча фольклориадине ирттертӗмӗр. Пысӑк тимлӗх эпир уйӑрса паратпӑр пирӗн культура учрежденийӗсен ҫирӗплетме. Ҫӗнӗ клубсем уҫрӑмӑр 2022 ҫулта. Вӑл вӗсем те посланине кӗнӗ пулнӑ. Эпир Пӑрачкав районӗнче, Комсомольски районта тата Йӗпреҫ районӗнче ҫӗнӗ клубсем уҫрӑмӑр. Вӑл ӗҫе малалла та тӑсӑпӑр.